Kàngpè Yesu Kristuò bø̀ng taqkèní vpǿ we pèmè vnvm vchvng maq shvngbe kaq svng pàmvrà wvnge. Ya lvbán nø dvmvn lvbán nárni 19 lvbán ni taq nøngmaq tiqdø Gvray mòngkà mvngūshàì we pvlàcè nv̀nggùn lushìlv́m nø Kàngpè Yesu Kristu svng jø̀ngjǿng kv́mlv́m wàì wa we kàgo taqkèní nv̀nggùn zí dvshvt mvyønge. Kàgvp angli taq Yawe Gvray svng kàdvtutshú Eliya kv́m we dang svng yà ngì. Israel móngdàn taq Kàngpè Yesu shvni mvgàl lò we vzv̀ng 850 nøng rvtø̀ taq gvzà kv́m vrv̄m nø nøt vlǿmshìlv́m vl we vsvng tiq gǿ v̄le. Àng svng Eliya wa tǿò nø Yawe Gvrayò vsvng dvcìrì dvpvt dvbùshv̀ng mòngkà shvngøt dvtutshú pè tiq gǿ íe. Wervtø̀ taq Israel móngdàn taq kàdvtutshú gvzà rà vchvk we rvtø̀ íe. Ahap koqkv́m nø dvgá móngdàn kèní hang cø̀mla svng noqò we wv́ngzà zvmì mè Jezabel nvng dø̀ngku svzøngshì bǿì we íe. Koqkv́m pè nø ang chø̀mmè kà svng wa tā nø ang dvcì kèní vsvng tiqmaq nø Gvray kaq gólò nø hang cø̀mla svng noqshì bǿì we svng gø yv́ng lúnshìe. Gvrayí Eliya svng dvtú bǿà dìngjá nø Israel rìí Gvray kaq kv́mlv́m noqngø̀mlv́m dvpvt gvzà yvk we bv̀nlì zí bǿà we íe. Koqkv́m pè nvng ang dvcìcè rìí vlé bǿà we mvrà rvt dvn zíò we nø kàdvtutshú pèí gvzà svre dvké we shø mvzaq nø aqtiq dvshàlv́m í we dang svng dvshá ngò ke jø̀ngjǿng ni móngdàn shvra vrv̄m taq v́mlv́m aqlv́m dvshá vtv̄ng we dvkø̀wàng rø̀mè zø̀nlì svng 3 nǿng 6 shvlá døp vhǿm dvzv́l bǿà we íe. Kàngpè Yesu Kristuí mvdv̀m taq shø̀n bǿngà we dang svng kø̀mzøp dø dvtú we ngàí namaq svng v̄lvt nìni Eliya angni taq 3 nǿng nvng 6 shvlá shø mvzaqá mì kvt móng køp taq dvkø̄ wàng rvmè 1 nǿngla taq Israel móngø mèmà gvzà v̄l yà ngì. Inìgø Sidon móng Zarip taq rvwáø mèmà tiqmè svng wa mv-í nìnø angmaq tiq gǿ svng gø Eliya màdvzv́lā yà ngò. Luka 4 tut 25 ciq 26 ciq taq yv́ng lúnshìe. Dèni rø vdu we Mati dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 22 ciq kèní 33 ciq taq tì mvdv̀m Yesu di we shvng vbìrí dvgvp Yesu nø tìnóng mvdv̀mdv̀m di nø angmaq yv́ng svng tuq ráì tì mvdv̀mdv̀m ang di ráì we svng koqcv́nrìí yv̀ng bǿà kvt angmaq chv́n vnv́n lú ngì nø rvsha í vlé wa nø svre weí vkiq lú ngì. Iwe welangí Yesu kà tv́ngshì nø angmaq svng shø̀m wa èv̀lnøng ngà ǿngàe, mèsvrenøngni a lòe. Piter ang svng tv́ngshì nø vkàngpèá nàni èí nìnø tì mvdv̀mdv̀m nà yv́ng svng ngà dí dvzv́lrà a lòe. Yesuí èdi ra le a lò nìnø Piter nø kùngshí gø̀m kèní lashì daqì nø tì mvdv̀mdv̀m Yesu yv́ng svng di ráì. Wedø ínìgø nv̀mbùng mvrù mut we svng yv̀ng bǿà kvt ang svre lú ngì we o vjǿmlv́m wáshì rvt vkiq sórí vkàngpèá shèlutnae wae. Tiqdvshaqí Yesu wul zúshì nø ang svng tvpmò sórí kv́mnøt ècv̀m pèé pàwálv́m kv́mnøt nvwv́lshìe a lòe. Angní kùngshí vdòng svng zv́ngshì bǿì weó nv̀mbø̀ng gø zø̀lá mì wekvt kùngshí taq v̄lrì angmaqí ang svng køtkǿmshì noqò sórí nà nø jø̀ngjø̀ng Gvray angcè pèni èí dárì a lòe. Kàngpè Yesu svng Piter nøt vlǿmshì nø kv́m we dang svng yv́ng lúnshìe. Kàngpè Yesuí coqcv́nrì svng kùngshí taq zv́ngshì nø ang vzv̀ngzv̀ng kupa svng léshì dvzá ròe. Vsvng duksukrì svng dvkvng bǿà weó ang tiq gǿ wa mvrè svng rvlv̀ngá mì nø vjú røt nø vl we íe. Shvng vbìrí dvgvp Yesu nø tìnúng mvdv̀mdv̀m di nø angmaq yv́ng svng tuq ráì. Yayv́ng shǿn mvyǿng we taq kàngpè Yesu nø raqdø̀ng chvpgá vjú røt weí shvng mvgá gá ang coqcv́nrì yv́ng svng dìá mì we svng yv́ng lúnshìe. Vkàngpè Gvray kaq svng ang coqcv́nrì dvpvt røtnǿmshì we nø kv́mnøt tvrà dvng dvpvt íe. Tì mvdv̀mdv̀m ang dì ráì we svng coqcv́nrìí yv̀ng bǿà kvt angmaq chvng vnv́n lúngì nø rvshà í vlé wa nø svre weí vkiq lúngì. Màti 14 tut 25. Nøngmaq nø kø̀mzøp we vsvngrì mví rvt dvshàlv́m vhǿmì ke kàngpè Yesu svng mvdǿmì mvdv̀m vnáì we íe. Nøngmaq lvpat svng Gvrayí mvrézā nøtní rvtø̀ vrv̄m yv̀ngò nø tvrà èshvrshaq we svng dvshvtlv́m wàí. Shø̀m wa èvlnøng ngà ǿngàe, mèsvrenøngni. Màti 14 tut 26 ciq. Kàngpè Yesuò kà taq nv̀nggùn zí dvshvt we nvng ngor dvgùng vl we svng yv́ng lúnshìe. Wedø ínìgø nøngmaqí nø kàngpè Yesuí shø̀n we kà svng mvcv̀n nì we ínìgø nøngmaq lvp svng tvrà dì ráì we íe. Nøngmaq dvshá mvhøtlv́m vhǿmì we rvtø̀ vrv̀m kàngpè Yesu nø nøngmaq nvng tiqdø vl we svng dvtú we íe. Vkàngpèá nàni èí nìnø tì mvdv̀mdv̀m nà yv́ng svng ngà dí dvzv́r rà. Màti 14 tut 28 ciq. Piter nø kv́mnøt vl rvt kàngpè yv́ng zv̀n mvyǿ we íe. Yesuí èdi ra le a lòe. Kv́mnøt nø kàngpè Yesu Kristu coqcv́nrì nvng nøngmaq dvhø̀ taq pungbang ngòr dvgùngí tubø̀m nø rvtø̀ vrv̀m taq nøt dǿnshì dvzv́r we íe. Shvngbeí nø kàngpè Yesu Kristu kaq svng kv́mlv́m nø mvdø̀ng íe. Piter tì mvdv̀m di we kàngpè dvpvt nø túcv́n we màvl. Wedø ínìgø nv̀mbùng mvrù mut we svng yv̀ng bǿà kvt ang svre lúngì we ó vjǿmlv́m wáshì rvt vkiq sórí vkàngpèá shvlutnae. Màti 14 tut 30 ciq vwàe. Nøngmaq tìmè gvbàrì taq léshì nø di we rvtø̀ vrv̀m taq nøngmaqí yèlái tì svng dvjaq mvrà léshì rà we tì kupa gáncat rvgaq vdv́m svng dvjaq nø di ràe. Piter døni nøngmaq gø nv̀mbø̀ng mvrù mut we svng yv̀ng bǿà kvt ang svre lúngì we ó vjǿm døni rvgaq yabàn dvshàlv́m vhǿmì ke mvrà vdung taq màvjǿmlv́m dvshvt we íe. Wedø svre weí nø kv́mnøt taq vjǿm nø vmv́nglv́m wa í daqe. Nøngmaqò lvpat taq rvtø̀ vrv̀m wedø bø̀n nø kàngpè Yesu svng vnáì we íe. Kv́mnøt svng lvpat mvrù mut weí dv́ngkélv́m wa íe. Vkàngpèá shvlutnae wa nø røtshì we ó tiqdvshaqí Yesu ol zúshì nø ang svng tvpmò sórí kv́mnøt ècv̀m pèé pàwálv́m kv́mnøt nvwv̄rshìe. Màti 14 tut 31 ciq. Mvdv̀m taq shø̀n we kàngpè Yesuò kà tiqkà nø jø̀ngjǿng ni shǿn mvtǿmshì døni gvzà vpǿá mì we íe. Pàwálv́m wani kàngpè Yesuí shvlut we nø gø̀nshaq shvlut we íe. Kùngshí taq v̄l rì angmaqí nø ang svng køt ngǿmshì noqò sórí nà nø jø̀ngjǿng Gvray angcè pèni èí dárì. Màti 14 tut 33 ciq taq yv́ng lúnshìe. Dèni rø du we mòngkà ní tut Roma 9 tut 1 ciq kèní 5 ciq taq Israel dvcì dvpvt nøt naò we dang svng yv́ng lúnshìe. Israel dvcìrì nø kàngpè Yesu svng màvtoò shvngōshì nø kà mvta we ínìgø Gvrayí nø vdèò dvcìrì svng shóngshì we í rvt angmaqí tiqni taq vkàngpè Gvray kaq vtoò we angni tuqlv́m svng dvzv́r Polo kv́m we íe. Wervtnø dèni rø du we Gvray mòngkà svng kv́mnøt ní nøt shø̀m we nvng shvring shvtàò we vjú røt we kaq svng yv́ng lúnshì we íe. Vkup vkv̀ng angkérì gø angmaqò íaò nø shagóng dang kèní èshøtnò nìgø Kristu nø ang taqkèní dì daqì we í nø ang nø vl dv́ngte shvngbe mvdv̀mø vl pè dvciq lvpat èshøt ègv̀n vl we Gvray ni íe. Yadø laq í daq Roma 9 tut 5 ciq íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnàm vchvng maq kàngpè Yesu Kristu ang tiq gǿ wa nøngmaqò lvpat gø̀nshaq shvlutlv́m kùngshí taq zúnshàì nø muqlàng móngdàn svng di we kùngshí kv́ngò tvrà shvrshú pè í we svng kv́mnøt ní nøtshø̀m dvbù sórí cv̀nlv́m wàì wang dvshvt we kà íe. Mòngkà ètánøng we pǿ we pèmè vnàm vchvng maq gǿ vrv̀m mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.